Diphu Deputy Commissioner asaihem along lang kethe aphan kachethekmek amei kangni. Keplakdang athengpi tractor pen kepon kanghupon ahut ingnam raikom asaikhi atum kenep dunlong. Khatkhati along raikom asaikhi atum aron re pen kevan ongdung Arunachal ahor kenep dunlong. KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo, tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Lang kethe lapen tomon arve kethe ahut kachethekmekji aphan pura pini Diphu Deputy Commissioner asaihem along District Level Disaster Management Preparedness amei papado. Lang kethe lapen tomon arve kethe ahut kachethekmek nangji aputhak pini Diphu Deputy Commissioner asaihem along District Disaster Management Preparedness amei pado. Laso apharman Deputy Commissioner Madhumita Bhagawati pensi lang kethe ahut kachepajokji abidi chingvai chingsai ponlo. Mei along Diphu Medical College lapen Hospital along lang kanglumver pen kejok vangji abidi ta kachingvai aklong paledam. Mei along penang an sorkar saikam lapen hamphang asong atum chetongdun. Keplakdang athengpi Kheroni Southern Forest Range asaikhi atum patrolling kedam ahut Hawaipur Thakurbari along ihum tractor along karthang kenep dunlong. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Forest Range atum pen Hawaipur Thakurbari anat patrolling kedam ahut AS 25 EC 5791 a-number a-tractor pen keplakdang athengpi keponbom apor ahut ingnam raikom asaikhi atum kenep dunlong. Lapen laso athengpi aphuthak pherangke atum aphan tractor katevar abang pen kapachinipon athengke PWD department atum Mailu Disa along RCC adolong kaselambom along aphan pusi pachinipon. PWD. PWD department. ক'লৈকে ল'বৰ কাৰণে ক'লে? ক'লৈকে মানে যিবা মাইলু দিছাও যে over bridge বনাই আছে তাত। আমাৰ লগতে 12 মিটাৰ বুলি কয়। অ। কাগজ আছে নেকি? কাগজ নহ'ব পাৰে। কাগজ এইটোকেতো নহ'ব। আনিছো ইয়াতে। অ। কাগজ থাকিলেতো আগতে গৈ পালে হয়। আপুনি সি কাৰ ল'বৰ কাৰণে ভাড়া লৈ গৈছে আপুনি? ভাড়া মই দিওঁ, তাতে ৰেগুলাৰ থাকে না, মাহ চিষ্টেম। অ। অ, তাতে মানে সিহঁতে য'ত পঠায় তাতে যাব লগীয়া আপোনাক হয়। কিমান দিয়ে? 12,000। 12,000 monthly? Monthly. ক'লৈকে, ক'ত লৈ যাবৰ কাৰণে কৈছে? 12 মিটাৰ বুলি কয় বা কিবা মাইলু দিছাও ডিমাচা বস্তি যে, তাতে ব্ৰিজ বনাই আছে এটা টাউনত। কোনটো জেগাৰ পৰা এইটো? মাইলু দিছাও, ডিমাচা নহয়, নহয়, বস্তি। বস্তু ক'ৰ পৰা উঠাই লৈ গৈছে? এইটো হাবিপুৰ চাৰিআলি যে প্লান আছে যে আপোনাৰ হা, আমাৰ হা। PWD হা, তাৰ হা। পৰা। ঠাকুৰবাৰীৰ পৰা? অ, ঠাকুৰবাৰী। ঠাকুৰবাৰীৰ পৰা মাইলু তাতে দিছাও। মাইলু দিছাও। Lapen laso adolong kaselam lake NK Construction atum pen puta than pachinipon. Nihang Donsuri aklam along Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong District Committee pen krungsai amei kapadopon abirta KAT News asem along pherangke pen birta nangpale. Kedamtang Jangmi niphai kethom anerlo porphai isi pen lakha ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency kaparlo Japralangso Nihang Donsuri aklam along Kisan Morcha East Karbi Anglong District Committee District Executive amei padopon. Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Mongol Sing Hanse lapen Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi atum pen BJP asong alama pangjarpon. Arni tili isi apor malom pen puthot krungchingsai amei ta padoponthu. Pini labangso Kisan Morcha District Committee Executive amei along labangso aphuthak nelitum kachingvai ponji lapen kevangji arni aphan keklem ponji aphuthak neli the theni nangtum athengno ningje. Lasi nangtum kadokave pini labangso nanglitum kedo-an a-channel kelang akorte lapen nangji atum aphan an sitame nelitum District Kisan Morcha ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum akemang lason helo, Bharatiya Janata Party labangso asong along labangso kacherap kethetan mate morcha nerkep do, morcha nerkep angbong pen ke kechengsi Mohila Morcha atum abang executive do-iklo, lasi pini nelitum second abang ke Kisan Morcha atum do-iklo, lapen ako kevangji tarik kep arni abang ke Yuva Morcha atum do-ikpo. Lasi labangso mo pen nelitum pini labangso amei along jasemet ilitum kachingvai ponji lapen ilitum akemang ke lahelo. Je labangso Bharatiya Janata Party labangso government ruling bom apor ahut pini kadokave labangso East Karbi Anglong district angkang mate la kheti bati kachoklem atum aphan an pini ilitum kepangri ponji aphan lapen sorkar pen kopisi kipi kepajir lahai aputhak laso awareness lapen ke lahai aputhak kadokave rong atok anu labangso keponji aphansi nelitum pini jasemet ladak chingvai ponji. Pini labangso so amei along nelitum inut banghini aphan kachopha kedo, seta jasemet CEM aphan chophalo, seta CEM abang a-ok areng meme pen ajok alangli pini nangchetong thekthedetpo. Lasi alanglitum chingvai chingsai pensi neliphan pachini-iklo, je nangtum organization labangso amei along neli nangdun un-edetpo, neli ok areng meme, puvoiphit sitame nanglitum labangso district committee parent body a-president aphansi nelitum nangchetoidunpo pusi alangli vang-ikji lapen alangli district committee ta president lapen ke medical board a-chairman alangliphansi nangchetoidunpo pusi neliphan nangpachinidun. Ko-an jakong horang pidunji aphan kachesik kachedang do? Labangso aputhak thanon kevangji MP election aphan kadokave nelitum chesik ta chesik bomlo. Lapen ke nelitum un-an labangso Kisan Morcha ahin pen abangke rongso rongbot atok anu an sitame labangso a-MP election kepahaiji aphan nelitum chesik ponlo lapen haivekji pusi nelitum ining thepon. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum han an kachetong chedangji aphan theng lapen tangka kadure lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung-ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng bus stand, Bey Computer opposite of IS office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la SDSO abangke arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pra thekthek ping sini ho, non non pen la sek si hini kethom na kong. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang le. Lasi kadokave akorte ingjirtong sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri-ik tame. Labangso along thu lake theng hongni hongthom vet penta han an chotun chodang-ik un. Lasi prapjin pen humri dam-ik non Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 a-number along humri-ik non. Arju-ik tha, arju-ik tha. Solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan isi birta keme do. Jasemet keduk kelak arat atum aphan lapen theng kadure parpik ahemtun kedo arat atum aphan Surya Company pen kabonda pon gas ason thakthak theng hongni hongthom vet pen han an bang 30 atum apharman tun-ik un. Along thu nanglitum ta ning kehang do pulote ilitum Assam angkang lapen Karbi Anglong along ta avarsai long-ikji. Lasi komatne abangphu abangphi atum ning kehang do pulo tangte prapjin pen avarsai cho-endun-ik hur tha. Bangso along thu aputhak klardak pen kachiniji aphan 7002981808 a-number along humri-ik non. Nanglitum hem ahormu kelongji aphan hithi an kevangji aphan kasiksak do ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Nanglitum tebokhet MS Phangcho Stationery Rongkhelan akulat along humri dam-ik non. Ladak nanglitum fridge pen chenglok, table fan, ceiling fan, mixer grinder, rice cooker, groceries item, electrical item, plastic item, gift item, laheihui longpon-ikji. Lasi humri-ik non MS Phangcho Stationery Rongkhelan akulat. Adim lake Rongkhelan, Diphu Manja Road, Karbi Anglong. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Khatkhati naka checking along aron re pen kevan Arunachal alongri ahor ke-ongdung kenepdunlong abirta KAT News asahem along birta nangle. Raikom saikhi atum dode sangse pen kaike methang asai kacheklem ajok Jangmi niphai kethom adap apor malom Khatkhati Police Station naka checking along ongdung aron re pen Arunachal alongri ahor kenepdunlong. Aron re pen kevan Arunachal alongri ahor kepon ahut kecho ajangthu akartun arum along thaksi Guwahati pen Manipur keponji aphan kabor-i pusi birta longdun. Anparta kachingnang chek Smar Hussain Bhuyan lapen Rupson Ali pusi pangtheklo. Lapen truck a-number NL01AE 3666 puta pangthekponlo. Pinpur dame kedamtang nithom nipli aphrang sitame Borpathar Police Station keparlo Santipur Khakrajan along aron re pen kevan Arunachal alongri ahor ongdung nepdunlo. Pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.